Ученик, да, ма ву. А, къобалдо, АллахӀа цхьа къобалдойла. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ волчу Дела шен дуьхьа хьокъехь вай дина хир долу зударшкахула хила болуш болу мел яьлла. Дика ойла йинчо ойла, дӀадоьхча вай догӀу хила мел. Дакъа сийлахь къинхетаме волчу Дала лойла вай. Амин. Дала вайн баларий тера хьалха Делан элчан Мухьаммад пайхамар дале вай. Делан элчан доьзалшна, асхьабашна цӀийнан тӀехула дале вай. Делан элчанна дӀахӀиттинарг дагахь вешан устаза хӀокху Ӏовдин дале вай, хӀокху Велин дале вай. Элчан тӀера Дала дика дина охьабоху Делан массо а цӀена шайхалла долу шайх. Ойла, тӀарикъатан устазашна массарна дале вай. Делан элчанна Ӏовдин карахь хаза къастийна Делан дуьхьа. Оцу Хьумайдан син совгӀат дина, Делан дуьхьа цунна дале вай. Мухьайдан. Делан дуьхьа Сеналин дале вай. Букин дале вай. Гъазин дале вай. Аса димегӀар вариш болуш. Э, дуьнен чуьра эхийта хӀусаме дӀабирзина эхийта синош. Баккхийчу, кегийчу, хьан бала, кхачо бен де массархьа дале вай. Царна тӀера сабин, царна эшам боцуш, вешан массеран устазийн дайша, наноша, йижар-важар доьзалш дале вай. Вешан массеран дайша, наноша, йижар-важар доьзалш дале вай. Ткъа махкахь дисинчу вешан бусалбане кешнийн олуш дале вай. Кхузара бусалбане кешнийн олуш дале вай. Дела дина хьо дешна, Дела гӀайгӀа леташ оцунна дале вай. Делан элчанний, Ӏовдийний, Велийний гӀайгӀа йолуш, и шапаӀат дан дина ца болуш. Элчан умматах болу бусалбанна массарна дале вай. Я Раббана, тхан Дела, тхан эшна берг меттахӀоттабайла. МеттахӀоьттина кхочуш къобал бай, цунах мел бай, и мел ца дӀакхача белахь. Хьайна дуьхьал баьхкина царна гечделахь. ТӀедогӀуш тхуна гечделахь. Мухьаммад умматан везан Дела, гечдар къинтӀера вала. Амин. Фатихьа. тамаша а долуш, веза хилла волчу Дала зерат къобалдойла. Делан, Делан элчий, вай Ӏовда, Вели, Ӏовдий доьзал, берриге ойла еш деза шуна. Дала дикан бекхам бойла шуна. Дала зерат къобалдойла шуна. ХӀара Мохьмад велчхьана дуьххьарлера буьйсанашкахь, даимана шу Ӏадаьхкина. Делан пайхамар, хӀара Делаца хьалха яккхал дукха хьийгӀа а вина аша. Даимана хӀара болх дӀакхехьа, Дала йоккха могушалла бойла шуна, вай массарна Дела реза хуьлда шуна. Кхин доккханиг дала, кхин доккха эр дара шуна, хӀинца хьо туркаша иштта бохург дийр ду аша. Цомгушчарна дӀадайтахьара, Ловзаби, Табарик. Хьамза. Вова, а чу вогӀур вуй? Шалала чу вогӀур Усман. Дала къобал дойла.